Pak, di sini di samping sawit, ada ndak orang menanam ubi kayu? Ado. Ubi kayu tu, Pak, kalau badaun nyo patah lai. Patahi, atau Pak caliak 2 hari sudah tu. Nan patah tu tumbuah cabangnyo tigo. Jadi, orang yang sabar akan banyak balasan Allah kepadanya. Sabar beribadah, sabar bersedekah, sabar menahan nafsu, sabar meninggalkan judi, sabar meninggalkan LGBT, sabar tidak merokok lagi. Ya kan? Jadi sabar itu banyak, bukan sabar kena musibah saja. Sabar memegang amanah. Ya kan? Jadi sadakah ini, Pak, kalau kita keluarkan, itu akan memancing yang banyak untuk kita. Jadi ada rezeki ini dapat kembali karena sabar, ada karena sadakah, ada karena takwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Taluak ka Palalawan, tibo di Desa Simalinyang, walaupun tadi labek ujan, alhamdulillah jamaah banyak nan datang. Amin ya rabbal alamin. Lai tadanga ka balakang ambo mambaco salam tadi, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab. Ambo ulang baliak yo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kampar kiri jo Kampar tangah, urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Jadi, ambo dek urang Minang, pantun ambo pantun Minang. Urang Malayu, pantunnyo pantun Malayu. Urang Sakai, pantunnyo pantun Sakai. Jadi, alhamdulillah, kita malam ini, insya Allah, kita mohon kepada Allah agar kita dapat pahala sebanyak tetes hujan yang turun tadi. Ambo sudah Isya mancaliak ujan turun, lai ka ado jamaah. Jadi, kita ndak bisa memperkirakan, Pak. Baa ko banyak jo jamaah ko ari ujan. Ambo yakin jamaah nan datang ko lah acok mandanga pangajian di YouTube. Itu ceramah Ustadz Ristawardi nan direkam, disebarkan melalui YouTube. Iyo ndak? Nah, iyo. Di ambo murah se tandonyo, Pak. Di ama singgah ambo makan, ado urang nan lah duduak, atunyo panjang caliaknyo ka ambo. Nyo caliak HP-nyo tu, nyo caliak jo ambo tu. Baa, samo urang di HP tu jo ambo, iyo. Iyo kan? Jadi, dek lah acok mancaliak di YouTube, kini ustad ko datang ka kampuangnyo, antusiasnyo datang ka musajik. Ambo yakin salat subuah bisuak ndak sarami ko urang siko ko. Iyo apo ndak? Iyo, Pak. Jadi, nan datang malam kini ko, banyak nan manonton ustad, ndak mandanga kaji, kato. Bantuak baa bana ustad tu dari dakek dicaliak, nan biaso fotonyo se di HP. Nah. Namun ambo doakan jamaah nan datang ko masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Mukhlisin, Desa Simalinyang, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Ibu Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, nan tinggi kami anjuang, nan gadang kami amba, nan kami dahulukan salangkah, nan kami singgikan sarantiang, semuanya seia sekata mengamankan negeri kita ini. Kenapa? Setiap sekali 5 tahun, kita ada namanya pesta demokrasi. Kito ingin iko bajalan lancar, aman, terkendali, terpilih pimpinan yang definitif, yang sayang kepada rakyat. Itu harapan kita. Maka kita bersama-samalah menindaklanjuti imbauan dari ananda saya Kapolsek tadi, semoga di Desa Simalinyang semuanya berjalan dengan ridha Allah. Amin. Ya Rabb. Kemudian yang kami hormati alim ulama, cadiak pandai, pegawai adat, pegawai sarak, seluruh ibu-ibu yang hadir malam ini, baik ibu-ibu BKMT, baik ibu-ibu BMT, baik ibu-ibu Aisyiyah, baik ibu-ibu kapalo julo-julo. Kasadonyo adolah wanita yang akan mendidik anaknya di rumah, menghormati dan menyayangi suami, taat kepada Allah, dan patuh kepada kedua orang tua. Saya doakan ibu-ibu selalu bahagia dengan pasangan hidupnya. Amin. Bu. Oh, Bu. Kito agiah contoh malam kini, tipe-tipe manusia, piliah di ibu-ibu ko nan ma nan katuju. Ya kan? Nan partamo ado Nabi Nuh. Ko sejarah Nabi Nuh, Pak. Sabalun kito masuak ka sejarah Nabi Muhammad. Nyo ndak Nabi Muhammad ko se dikaji sejarahnyo, Pak. Nabi nan lain baitu lo. Kito mulai dari Nabi Nuh. Pertanyaan ambo, bara umua Nabi Nuh? 1050 tahun. Ado ndak nan apak ingin jadi bupati 1050 tahun? Tangkek apak jadi bupati 1050 tahun lamonyo. Ado ndak nan ingin? Jawablah, jan naniang se. Ado? Ba mangko baitu, indak ado umua awak nan ka sampai sakitu tu. Jadi Nabi Nuh tu, ibu-ibu, istrinyo kafir. Ya kan? Ketika Nabi Nuh tu mengajak untuk Islam, dia tidak mau, Pak. Malah dia mempengaruhi orang yang telah Islam agar jadi kafir kembali. Dipengaruhinya tu. Ya kan? Akhirnya orang yang telah Islam tu kafir lagi. Sekarang bertanya saya kepada ibu-ibu, andaikan ada nabi di zaman kita ini, ibu dapat jodoh suami nabi, bangga ndak? Bangga. Manga nabi, kapalo dusun se suami awak lah gadang ati. Bu, suami ibu lah pakai map lo ilia mudiak, tu ado lo stempel ciek. Sia suami ibu? Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi kapalo dusun. Ada rasa bangga dalam hati. Tapi istri Nabi Nuh tidak. Kemudian yang kedua, saya ceritakan Raja Fir'aun. Kalau tadi suaminyo nabi, bininyo kafir. Kalau Fir'aun, raja kafir, bininya Islam. Dia selalu melayani suaminya dengan baik. Ibu-ibu, kalau istri Fir'aun itu akan memasak, itu dia tanya suaminya dulu, "Dafir, a nan ka lamak samba, Dafir? Bawang atau patin, kijang atau kambiang, jawi atau kabau? Nan ma nan katuju dagiangnyo di Dafir?" Aco itu istri Fir'aun tu malayani suaminya yang kafir. Ada lagi Abu Lahab, paman Nabi. Ini dua-duanya masuk neraka. Di mana Ustaz tahu? Ada ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad. Jadi, apak-apak jan mandoaan Abu Lahab tu masuak sarugo, Pak. Nyo lah ditatapkan dek Allah jo bininyo masuak narako. Nan kaampek Nabi Ibrahim, Bu. Baliau masuak sarugo sampai ka anak cucunyo. Kenapa? Beliau orang kaya dermawan. Inilah yang akan kita tiru. Ya kan? Orang kaya dermawan. Setiap hari raya Idul Adha, beliau menyembelih sapi 100 ekor, kambing 1000 ekor. Diantaan urang dagiang ka rumahnyo sudah tu. Ah, katonyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Apa yang telah saya korbankan, jangan dikasih saya lagi. Kalau Ibrahim nan kini bakorban, Pak, ndak diantaan dagiang ka rumahnyo, bisuaknyo ndak sato bakorban. Ah, tu bedanyo. Ya kan? A nan ma nan ibu pilih, sarupo Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, sarupo Fir'aun, atau sarupo Nabi Ibrahim? Ibrahim, Bu. Tapi nyo babini duo. Nah, apo pangana ibu? Namun itu kita lihat ceritanya. Kapan Nabi Ibrahim itu beristri dua? Setelah lebih dari 100 tahun bergaul dengan istri pertama, tidak ada punya anak. Jadi sudah mandi sore, tamanuang-manuanglah beliau. Nah, istrinya arif, didekati suaminya ini sambil mengurut-urut punggungnya. "Daim, ba mangko tamanuang na, Daim, a nan bapikian?" Jadi ibu-ibu, kalau ada suami itu termenung, jangan dibiarkan. Dekati dia, bujuk dia. Karena apa? Istri yang baik arif dengan suaminya. Ya kan? Kaum muslimin, itulah pengabdian istri kepada suami. Malah Nabi Muhammad yang malam kini akan kita baca sejarahnya lagi. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Kepada ibu-ibu melayani suami, para jamaah yang terhormat, Nabi Muhammad menyuruh ibu-ibu itu, kalau bolehlah sujud manusia kepada manusia, kalau bolehlah manusia sujud kepada manusia, akan saya suruh istri sujud kepada suaminya. Iya kan? Ah, begitu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untungnya tidak boleh sujud ke manusia. Umua ambo lah labiah 100 tahun. Kito lah manikah 75 tahun. Ambo menginginkan seorang anak laki-laki untuk menggantikan saya jadi rasul. Jadi Nabi Ibrahim tu menginginkan bukan anaknya jadi pejabat, Pak. Bukan jadi dokter, tapi jadi tokoh agama. Ambo caliak urang siko lai banyak co itu. Batu, banyak anak-anaknyo di pesantren. Itulah kito danga pidatonyo tadi. Ibu-ibu lai bisa bapidato sarupo cucu awak tadi? Mulai se naiak ka ateh mimbar ko, lutuik lah maretek deh. Muko pucek, ndak ado nan ka dikatoan lah. Kakak, kakak, kakak. Nampak lo hansip jo polisi dalam sajik tu. Ndak taiak lidah tu ngecek lah. Iya kan? Ah, jadi orang di sini adalah orang-orang yang memperhatikan anaknya untuk jadi tokoh agama. Ya kan? Karena tokoh agama ini kalau putus, Pak, bisa mayik ndak bamandian kalau mati. Picayolah, Pak. Jadi, Bapak jangan terpengaruh dengan isu orang kafir. Jan disarah lo anak ka pesantren lai, bab itu, sinan marakik bom, ka jadi terorisnyo tu doh, atau tidak benar, Pak. Saya 7 tahun di pesantren, ndak ada merakit bom. Ndak ada diajarkan jadi teroris. Ya kan? Yang diajarkan fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, nahu, saraf. Ya kan? Itu yang diajarkan di pesantren. Itu ketidaksenangan orang kafir dengan Islam saja, Pak. Ya kan? Dan kemudian pihak keamanan, bapak-bapak, jangan mengatakan Islam itu teroris. Dalam Islam lai diizinkan minum diri, membunuh diri? Ndak. Langsung masuk nerako. Ah, teroris itu mambunuah urang banyak, nyo langsung bunuah diri. Itu bukan ajaran Islam, Pak. Jadi orang itu sengaja memburukkan Islam. Ditirulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tirulah Nabi Ibrahim. Saya ingin anak saya menjadi tokoh agama. Ah, tamanuang lo istri liau ko lai, Bu, Pak, bab itu. Inyo lah gaek lo. Daim. Ndak mungkin kito ka baranak ka do, Daim. Bab itu, awak lah gaek kaduonyo. Ambo lah lamo koropos, Daim. Eh, monopos. Jadi, ndak mungkin hamil lai. Tapi ambo caliak laki-laki gaek sehat. Babininyo jo nan mudo. Itu baranaknyo. Ah, bialah ambo bantu Daim. Ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban perasaan. Sebenarnya kalau dimadu itu pahit. Kalau minum madu sehat. Kalau dimadu sakit, sakitnya di sini, di sini, di sini. Tapi untuk kebahagiaan suami saya, saya bersedia. Ah, itulah Nabi Ibrahim nikah ciek lai. Kalau yo Apak simakan nan ambo kecek tu. Apak kok ka nikah ciek lai ndak dapek anak 75 tahun sudah nikah. Ndak 75 hari doh. Ko 75 hari nikah, baru ndak baranak bini. Nikah lo ciek lai. Ya kan? Ha. 75 tahun. Ya kan? Beliau diizinkan oleh istrinya dan dia yang mencarikan. Ya, setelah beristri baru tu, hamillah Siti Hajar. Lahia anak namonyo Ismail. Iya kan? Sasuai jo permintaan beliau, sasuai. "Rabbi habli minas salihin," beri saya anak yang saleh. Iyo saleh anak beliau, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Coba Bapak baca nanti di rumah, surat As-Saffat ayat 100 sampai 111. Karena salehnya Nabi Ismail tu, Pak, sagadang cucu awak ko umua 11 taun, amuahnyo didabiah. A kato Nabi Ibrahim ka inyo, "Ya bunayya, inni ara fil manam." Wahai anak buah hati ayah. Buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, balahan nyawo badan diri. Tapi Allah manyuruah nak, "Anni azbahuka," engkau akan disembelih untuk korban tahun ini. Karena dia minta anak saleh, ya diberi oleh Allah. Apa jawabnya? Qala ya abatif'al, ayah kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai perintah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Ayah akan mendapati saya sabar menerima cobaan ini. 11 tahun baru tu, Pak. Ambo ado lo anak ambo di Jakarta, nan nomor 3 tu penyantun lo, Pak. Iya kan, acok manalepon, acok mampagarahan awak. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Patli. Patli, iyo yah. Ari Rayo Haji bisuak ko, ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan ka didabiah untuak korban. Baa pandapek Fadli? Mungkin inyo ndak ka bongih doh, Pak. Tapi ya keceknyo, "Yah, ayah kan lai gapuak jo. Umua ayah lah 72, lah patuik mati jo. Ambo mudo lai, panjang maso ambo lai. Kok ayah se didabiah baa nyo?" Ya kan? Ah, itu keuntungannyo dapat anak saleh. Ya kan? Anak bapak anak saleh, tapiliahnyo jadi bupati, lai ka amuahnyo korupsi? Indak, Pak. Anak apak saleh, tapiliahnyo jadi gubernur, lai ka amuah korupsi? Asa ado nan korupsi, Pak, bialah nyo haji, tu tando ndak saleh tu. Ya kan? Nah, jadi hati-hati ya, Pak. Ado ndak nan calon bupati nan datang malam kini? Kok ado nan ndak buliah kampanye? Kalau untuak kampanye calon-calon ko kok dibulihan, Pak, iyo rancak maundang ustad viral ko, Pak. Ndak paralu masiang kue ke, Pak. Nyo datang sarupo iko. Ado kesempatan untuak kampanye. Tapi ndak buliah. Ya kan? Ha. Apo sifat Nabi Muhammad tu mangko sayang na Allah ka baliau? Baliau pamurah. Jadi, jamaah harus pamurah, karano untuak mambuek kubah musajik, mamparbaiki WC, itu diperkirakan biayanyo 600 juta. Bisa ndak kito cari malam kini? Ha, aniang sajo. Tapi mamperingati sejarah Nabi, ambo kecekan untuak bisa maniru Nabi, aniang sajo. Jadi, ari dari awak, iyo ko dimuncuang sajo, Pak, dalam ati ndak. Ah, tadi ado jalan nampak di ambo kotak infak, lai apak isi. Ado nan ambo caliak nyopor sajo, ndak nyo isi doh. Iya kan? Indak ado pitih gak 10.000 ka maisi kotak tu. Itu untuak awak di akhirat. Baa mangko nampak di ustaz, ambo ndak lalok. Iya kan? Jadi, sadakah, infak yang kita lakukan, Allah mengaku berutang. Berapa dibayarnya? Ya kan? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Dibalas dengan lipat ganda yang tidak terhingga. "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Allah itu yang melapangkan rezeki dan menyempitkan. Jadi, ketika rezeki kita lapang, ya kan, sawit babuah, panennyo banyak, ambiakannyo baton, aragonyo maha, agiahlah pitih tu sabagian untuak pambuek kubah Masjid Mukhlisin. Nah, kalau ado ibu-ibu kini nan bagalang ka musajik ko, ado agak 10 ameh, agiahan se ka pangurus. Lansuang malam kini. Itulah tasimpan untuak akhirat. Kalau di badan awak juo tu alun tahu punyo awak. Iya kan? Ah, mati ibu tangah malam beko bagalang nyo bukak di suami. Ah, tu nyo masuak sakunyo. Iya kan? Lah mati ibu tiok 4 bulan, hanyo bini nyo jua galang tu. Untuak uang pernikahan jo bininyo nan baru. Ah, rancak malam kini ko, bukak galang tu, masuakan ka katidiang musajik, atau lansuang ka pak pangurus. Lai tadanga dek ibu tu? Nan ka rancak ndak musajik ambo di Padang tu, musajik ibu. Ambo antah lai ka sampai jo kamari baliak kan, antah indak. Bab itu, partamo umua lah tuo. Nan kaduo, kaum muslimin kok ka maundang itu tahun baru lai. Ah, umua ambo se, antah lai ka sampai tahun baru tu, antah indak. Kalau ambo kecek tadi urang tuo ko, Pak, lah banyak nan kurang. Ado lai. Iya kan? Jadi, kalau awak lah tuo, kaum muslimin, banyaklah zikir. Ha, ko banyaknyo urang tuo sagaek ambo ko, Pak. Sudah sumbayang Isya badomino ka lapau. Ini, Pak. Ah, naiak jam 1 malam. Abih ko lah masuak angin, awak lah gaek. Iya kan? Lai ka mungkin urang badomino tu, batua, Pak? Subhanallah. Subhanallah. Lai mungkin? Ndak, Pak. Ah, nan paliang babayo nah kini, anak-anak awak ko kalau ndak diawasi, ah, inyo main game online. Lah banyak matonyo nan buto, Pak. Badarah se mato tu, karano itu se taruih. Iya kan? Laki-laki banyak carai jo bini karano judi online. Ibu-ibu bacakak jo suami di rumah, utang online. Jadi, kalau kita ndak meniru Nabi, kita akan tersesat dalam hidup ini. Pak, Bu, yang dibalas Allah itu bukan pahala saja, Pak. Tapi uang yang kita keluarkan itu diganti. Ibu-ibu kan ndak sakali ini berinfak lagi lah, acok. Kalau manuruik logika, sia awak mangaji, Pak. Pitih ado 200 ribu di dompet, diimpakan 100. Kan 100 tingga tu. Ndak bisanyo 200 tu. Kan kurang pitih awak tu. Ah, coba lihat, seminggu lagi, 10 hari lagi, sebulan lagi, Allah akan menggantinya dengan berlipat ganda. Tanpa kita sadari, rasaki ko diagiah Allah, ado rasaki nan lah ditatapkan sajak awak lahia, malakik awak mati. Itu ndak ado samo tu doh. Ado rasaki karano saba. Pak, di sini di samping sawit, ada ndak orang menanam ubi kayu? Ado. Ubi kayu tu, Pak, kalau badaun nyo patah lagi. Patahi, atau Pak caliak 2 hari sudah tu. Nan patah tu tumbuah cabangnyo tigo. Jadi, orang yang sabar akan banyak balasan Allah kepadanya. Sabar beribadah, sabar bersedekah, sabar menahan nafsu, sabar meninggalkan judi, sabar meninggalkan LGBT, sabar tidak merokok lagi. Ya kan? Jadi sabar itu banyak, bukan sabar kena musibah saja. Sabar memegang amanah. Ya kan? Jadi sadakah ini, Pak, kalau kita keluarkan, itu akan memancing yang banyak untuk kita. Jadi ada Rezeki ini dapat kembali karena sabar, ada karena sadakah, ada karena takwa. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, akan Kami beri rezeki dari pintu yang tidak terduga. Ada rezeki tambahan lain untuk kito kalau kito bersyukur. Tu ayat jo ngecekan, "La in syakartum la azidunak." Ndak ado, Pak, mandoa do, "Tambahlah rezeki, ya Allah, tambahlah rezeki, ya Allah." Tu kan maminta awak tu. Ndak ado awak mambaco doa tu doh, Pak. Tapi bersyukur. Bersyukur itu apa? Membelanjakan rezeki ini kepada yang diredai Allah. Membelanjakan tu kan ndak untuk awak sajo. Ado anak-anak kaputuihan balanjo sekolah, Pak, kito bantu. Itu membelanjakan rezeki kepada yang diredai Allah. Itu akan ditambah oleh Allah. Itu wujud rasa syukur. Kaum muslimin, ini ada suatu cerita ini. Ini terjadi di Amerika, orang kulit hitam. Ini sebenarnya beberapa tahun yang lalu sudah keluar di YouTube. Tapi saya ingin mengulang di sini agar lebih jelas. Ibu bapak, nama anak itu Howard Kelly. Kemudian ayah dan ibunya itu 10 menit jaraknya meninggal. Ibu dan ayahnya ini ndak punya warisan. Apa kata ayah dan ibunya ini sebelum meninggal? "Howard Kelly, warisan ndak ada untukmu. Cuma ada uang untuk beli makanan untuk setahun memakan. Sesudah itu kamu berusaha ya, Nak, jangan minta-minta. Orang yang suka minta-minta, tubuhnya tidak cacat, tangannya ada, matanya tidak buta, dia bisa berjalan, lengkap semuanya. Tapi kerjanya minta-minta, itu akan datang di akhirat nanti dengan muka tidak berdaging." Nah, tu ngeri awak tu mah, Pak. Sadang kuruih se awak kini nyo tanyo dek urang, Pak. "A nan sakik, Pak, baa ko kuruih na?" Ya kan? Apalagi muka ndak punya daging, tulang aja. Urang minta-minta di zaman kini ko, Pak, ndak urang miskin sajo, Pak. Ado minta proyek, minta pangkaik, ya kan? Minta kedudukan. Ini bapak-bapak, ibu. Yo do ndak? Jan angguak-angguak se, yo ado atau ndak? Ado. Indak urang miskin se minta-minta kini dah. Nah. Jadi, lah satahun ndak ado pitih pambali makanan lai. Paruik ko lapa jo. Nah. Kok lai ustad sarupo ambo ko, lai nyo bao dek urang makan, di ambo nan tak talok. Tadi dibao dek baliau Pak Haji ko makan mah. Ambo lah makan di rumah makan Pak Nurdin. Jo cancang kambiang, duo piriang tu. Lai ndak kolesterol tu, Ustaz? Ma lo kolesterol, nyo perai. Nan kolesterol tu awak, kalau awak mambayia, Pak. Ya kan? Jadi asa perai tintiang sajolah. Ya kan? Nampak dinyo kadai ado urang manjua sala lauak. Ado urang manjua kue pukis, ya kan? Ado martabak, tapi urang sadang ndak di kadai, nyo ketuk pintu. Kalua anak padusi umua 8 tahun. "Apo kaba, Bang?" Ewor Kelly ko ka mintak kue, Pak. Tapi baitu anak tu kalua, takana dinyo pasan amaknyo, mintak-mintak ndak buliah. Ah, katonyo, "Ndak ado doh, Diak, uda salah ketuk tadi, Mac." Ruponyo anak tu arif, Pak. "Bang, abang jan bohong jo awak. Awak liek, awak tengok wajah abang pucat, kaki abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau sadang wirid ko, Pak, ado jamaah mancaliak-caliak jam. Ambo baco assalamualaikum sajo, Pak. Nyo bitu-bituan jamnyo, tu nyo caliak jo ambo tu. Ai, ko lah kode ko, ko lah panjang nah kaji ang, Ustaz. Ya kan? Ha. Jan mancaliak jam dak? Malakik curito ko salasai, tu sudah tu pulang lah lai. Den pai lo ka Padang lai. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, nyo ambiakan di anak tu ka balakang susu kambiang angek, ya kan? Pakai saka gulo anau, ditambah jo roti sandwich. Nan pakai talua jo sayua tu. Lah itu sakecek workeli maliek. Yo paruik lah lapa. Ya kan? Tapi nyo babaso lo, ah, katonyo, "Diak, bara balinyo ko, Diak?" Padahal pitih ndak ado tu doh. "Ndak mambali abang doh, Bang, ko sadakah kami. Siko salah abang, pabilo dapek karajo, kalau ndak dapek karajo, ndak ado ka pambali, siko salah. Iko rasaki dari Allah." Lai gak 10 kalinyo ka sinannyo, Pak, dapek mandeh angkek dinyo. Urang elok, urang pamurah. Nyo sakolah ne workeli ko. Masuak SMP, taruih SMA. Workeli ko, Pak, utaknyo utak minyak, baitu diangekan lansuang jalangnyo. Ado utak urang ko, Pak, utak talua diangekan bakunyo. Jadi, akhirnya sampai dia kuliah di kedokteran, dia mengambil spesialis penyakit dalam, karena kepiawaiannya memimpin, dia diangkat menjadi direktur rumah sakit kanker. Anak ketek nan suko basidakah tadi, inyo lah gadih lo, Pak, dapek panyakik kanker payudara. Lah stadium 4. Dirujuklah barubek ka rumah sakik workeli ko. Membaca surat rujukan, menangis dia. "Ya Allah, ternyata yang sakit ini adalah adik kecil 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau kan tahu, ya Allah. Engkau ndak ada yang tidak tahu, ya Allah. Anak ini berat penyakitnya menurut ilmu kedokteran saya. Tapi saya yakin bukan dokter yang menyembuhkan, bukan obat yang paten, Engkau yang berkuasa, ya Allah. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang menyembuhkan. Tolong, ya Allah, anak ini anak pemurah, sehatkan dia, ya Allah." Pak, dokter tadi dek taat, nyo salat tahajud, salat istikharah, salat duha, mambaco Quran, "Ya Allah, sembuhkanlah adiak nan pamurah ka anak yatim ko, ya Allah." Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, kini lah jatuah di tampuaknyo. Lah gugua di tampuak, jatuah di tangkai, pintak buliah, kandak balaku. Bakaua bakeh nan kiramat, mamintak bakeh nan ka buliah. Buliah mintak dokter tadi, sembuh anak tu, Pak. Sembuh. 5 bulan, Pak. Tapi ka mambayia, Pak, manangih anak ko. Maha. Jo a ka dibayia? Urang tuo lah bangkrut, kadai lah tajua, pitih habih. Jo a ka dibayia? Sadang manangih tu, tadanga suaro di lakang, Bu. Jan lalok ndak, Bu? Ko curito ko rancak ko, Mak. Iya kan? Tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Saya tidak lupa kepadamu, Dik. Kamu yang lupa kepada saya. Saya adalah Eworkeli, anak yatim 16 tahun yang lalu, yang dengan takdir Allah engkau beri makan saya dengan susu kambing dan roti bakar. Karena pekerjaan mulia, sekarang Allah membalasmu, Dik. Pulanglah, kamu ndak bayar lagi. Karena engkau sudah membantu anak yatim." Bara jaraknyo tu, Pak? Labiah 17 tahun nyo baleh dek Allah. Kok ka dibayia jo, ha, dibayia, pitih ndak ado. Kutiko tu alun ado lo BPJS. BPJS tu indak lo di Amerika tu, siko sajo. Ha. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak. Iya kan? Ha. Ndak jadi mambayia anak tadi doh, Bu. Anak tu, dek inyo mudo baru, capek pulih kesehatannyo. Kironyo rancak paja tu. Ndak ado urang di Riau ko sarancak itu tu. Barancaknyo, rambuiknyo mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga. Dasun tungga tu, ba, Ustaz, bawang putiah, antaro pesek jo mancuang. Ha, tu. Bibia tipih asam sauleh, buru mato samuik baririang, tumiknyo co talua buruang, pipinyo pauah di layang. Asa nan dicaliak di badannyo tu manarek. Giginyo co bintang timua, putiah aluih-aluih. Kanai ati dokter ko nan jadi, Pak. Nyo ndak amuah pacaran, karano pacaran ko kecek Ustaz Samad, maabihan ari. 5 tahun samo jo kredit Honda. Tu kecek Ustaz Samad. Lansuang se nyo lamar jadi bininyo, anak gadih ko. Ndak bapacaran, nyo lamar jadi bininyo. Nyo urang Amerika, nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka baso Minang. Lai ndak, Pak? Ah, katonyo kok jo baso Minang, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik abang cinto sorang. Lai Apak salin pantun tu? Jan mangango se. Iya kan? Tapi rekamannyo ado tu. Lah. Bu! Lai ndak lalok? Buliah Buya batanyo ciek? Dilatakan ibu anak gadih tu, lah sehat ibu diubek, nan sehatkan dek Allah. Indak mambayia di rumah sakik. Nyo lamar lo ibu ka jadi bininyo di direktur rumah sakik tu. Ibu tulak? Ah, iyo baitu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian awak. Iya kan? Mamutahan es teler awak. Iya kan? Nyo baleh lo pantun ko, rupo anak ko lah di dalam lo atinyo. Nyo baleh lo jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo baso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Oh. Baitu barang ko, ha. Kalau baitu nan payah batapuak sabalah tangan. Menikahlah orang ini. Iya kan? Setelah jadi suami istri, dakek rumahnyo ado musala alun sudah. Hanyo sudahan baduo, Pak. Ha, cubo Apak bayangan. Baduo sajo suami istri manyudahan musala tu jo pitihnyo. Ah, kini kubah musajik ko ndak baduo sajo awak doh. Basamo-samo. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.